Yog no tsis pom kev. No haib haib. Hauv puas ntoo hauv thiab. Saib yog tim no. Hawv yog seb. Nyam av tob tiag. Yog ntawd tawm tsis tau. Muaj ib tug poj niam nyob hauv, puas tas ntes ib tug maum nplog tso hauv, xwm ua kaj thaum no. Saib no ua haib haib. Haib. Yog tua tus maum ntse hauv no. Yog tod poob tod. Los neb ua nyuj sib nraus cov hav, cov hav pas av, neb puas haib? Lawv cov tus xob nyuj. Tsis nws koj muab twg me. Tus no lawv cab tuaj teb chaws Noom Hej tuaj, tus heev nyuj os. Ho tus ntawm no lawv cab tim Thaib tuaj. Saib tus xob nyuj seb yuav nrau haib mus li cas. Nrau kiag. Saib nrau. Kwv ntag, kwv ntag, kwv ntag. Saib. Saib. Kwv ntag. Saib tus no yog poob dej. Yuav tsis ua tus yeej tus si. Hais tiag tiag. Dej ib, dej ib. Nyuj, tsis muaj tus yeej tus swb. Nrau dua dej os. Laub ib yawg. Tsuag, ob tug nyuj lawv so taib xwb. Hais tiag. Tsuag tsuag los nrau toj muab tus yeej tus swb, muab tus kwv hais. Tsuag nyuj num hej tais hais. Yog tib rhiab. Tso pov thawj nom nthooj nom nthooj. Cov yog no khav tas lawv muab nab, lawv muab cov nab rau noj khav tas yog nyuj. Nrau tsuag. Tsuag. Ub, tiv tsam neb maub tsis laib los tom dej xwb. Na. Nrau tsuag. Tsuag. Nrau tsuag. Yog nyuj num hej tim no me ntsis xoom xais, yog mas nqa ob kub yog poob dej yog xoom xais. Muaj qhov tib nyom tib nyom tib laub tib laub thiab. Saib, ua tsis dev. Hais, kuv saib. Nqa ib teg ntiab kiag, nplua ntiab tsis laib. Yog nyuj ua ntau yog tod nkaug tav, yog nkaug tav, yog, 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 yog pem no yog hnav xab liv dub mag.